Квадракоптери увозить можна. Разом з тим, удакладняють спеціалісти митної служби, дрони можуть відноситися до безпілотних літальних апаратів, які включені у перелік товару і технологій двойного призначення. Яны можуть примінятися при створенні узброєння і воєнної техніки і підлягаються експертному контролю. Переміщення таких апаратів у даденому випадку осуществляється по дозволу Державного воєнного промислового комітету Республіки Білорусь. Следует отметить, что квадрокоптер относится к радиоэлектронным средствам и высокочастотным устройствам, при перемещении которых в качестве товара для личного пользования вам необходимо разрешение соответствующего государственного органа в Республике Беларусь. Таким органом Республики Беларусь является Республиканское унитарное предприятие по надзору электросвязи. Таким образом, при перемещении через таможенную границу квадрокоптера вам необходимо проследовать в первую очередь через Красный канал, а также заполнить таможенную декларацию и предоставить разрешительный документ. Так само многие з громадян цікавяться, ці є обмежування по переміщенню перцових балончиків для самооборони. Міць неприємності при уїзді ці виїзді з представниками митних служб нікому не хочеться. При перемещении через таможенную границу газового либо перцового баллончика физическому лицу необходимо иметь при себе также разрешение Министерства внутренних дел Республики Беларусь. Ну и при этом, естественно, следовать на красный коридор при въезде и при выезде.